No i patrzcie, nie wiem, no mówię do tych kurwa fanów, czy tam ludzi kurwa tego Atka, co nie, pierdolonego. Nagrał filmik, co nie, jebana parówka pierdolona się pruje, ciota jebana, kondonie zajebany, powiem ci tak. Co ty się kurwo będziesz pruła? Jebana Adziu pierdolona. Pokaż swoje zeznania i tyle w temacie. Jak gadałem z twoim wspólnikiem, to podobno bardziej dałaś z dupy niż kurwa poszkodowany. Tak więc nie pruj się, kondoniaro pierdolona, kurwa. Pokaż swoje zeznania i tyle w temacie, kurwa. No, ej, słuchajcie, Dokładnie. ej, słuchaj, Adek czy tam Badek, jak ty tam masz, kurwa, nie? Adzia, Ej, powiedz, jak ty się Adzia. jak ty się poruszasz u ciebie na osiedlu i co mówisz swoim kurwo ziomkom, nie ma, ale co? jak on się porusza na osiedlu? Ej, Czy ciebie już kurwo nie ma? No. Już kurwo, już ciebie kurwo nie ma. Karma wraca. Mordziaty, widziałeś papiery? Widziałeś? Dokładnie, nie jest tak. Jebać ciebie, kondoniaro pierdolona i tyle w temacie, kurwa. Pokaż kurwo zeznania, a nie ty będziesz się nagrywała. Zresztą, kurwo, nie pokażesz, daj mi 2-3 tygodnie i ja wyciągnę, sam będę miał twoje zeznania. Od twojego wspólnika. Jebać cię, kondoniaro. Jesteś zwykłą kurwą do sszania i tyle w temacie.